Accha, ecche 24 tarik, hi hoide, November na ibe? October. October. October-or ecche 24 tarik, Degina Bono Bihar-o. Mohan Kothin Cibor Dan je obatte jar, te siyot mui jog dibatte elung. Te hono harone prokriti, hono harone prokriti bada prapto bola jai de ai, prokriti boddo hok. Mane siyot uposthit thebar lai antorikotar obab nei. Obosso te mane tor ejanagan bej thei gelo. Tarporeo mui je operation no oleyo, mui je tomar loge agong, karon mui phak loyong. Te ecche saririk bhabe present no thanar poreyo present agong, jehetu ei je bortoman boigyanik jugor technique onusare sobi dega degi or, ba mo sobibo tumi degor. Te siyen mone gorongotte jara jara ecche tumi Kothin Cibor Danot jog dibatte eccho, Kothin Cibor Dan guribatte je uddog eccho, jara data oyon, tar pore niroda upasika ebong hi hoide tar bei kutumbo soho je Kothin Cibor Dan guribatte jor, mane upolokta ijebe obossoi tomar somare agong mui, tomar danan mui onumodon gojjong. Loyong. Jog dibar mor antorikotar bhabna elo. Tarpore prokriti karone, dhoro, amar durgomon guri Mizoramottun Tripura ejana durgom pot karone, te nana karone durbolota oinei, oi, ei no parilung, tomar loge. Tarpore mui aro mone gorong mui, tomar je ecche niroda upasigar bohu bojoror ba dinor porikolpona, Bhogobantore kendro guri Kothin Cibor Dan guribo, ekkan betto chetona oi, jiyan te sopno kolpona gojje ba uddesho rageye, je manas elo, siyan mane fully sei bhabe poripurno hok, ei punnogan te lab gorok, mui siyan kamona gorongor, odhisthan gorongor, jebhabe upasika ba jebhabe te manas gurinei dan gotto more jiye, je mui agong, ebong tanga loyong mui, jebhabe tar punyo ebar lai monoskamona, jebhabe te punyo ebar lai je sinte chetona gocche, sei hijebe ek sulo bej kom no oye tar punyogan ok, ei punyo bole aro onnanno jon jara sohojogi kormi agon, jara siyot ongshogrohon goron, bekkune jana ei punyo bole nirban jei paro, bohut mukto oi paro, bada bighno nana babotte omongol otikkrom guri, jonmo jara bedi mrittu hoi guri jate nirban jei paro, jate Buddhor gyan oi, jate sari arjo sotto gyan oi, jate odotto somutpad niti gyan oi, jate tomader ei je Buddho dhormor songe er pokke tenei te tomar jibon dol guri otibahito oinei agami Buddhor prosongsit omrit nirban lab guri paro, ei kamona gorongor. Ebong ecche jara jara uposthit oyon, bekkunor proti mor proti kamonar obab nei. Te mui bidire teleyo bor ecche 2-3 bojor goto oi jar, ei no parongor. Te hintu sigon hamotte ei no parongor, te dangor noi. Ottonto dangor ham mui idu gorongor. Se dangor haman ek bekti jonno noi, te hi hoide ekkan ekkan jonno noi. Somogro somajadi somajor jonno mui sinte chetona guri odhisthan ebong iya porikolpona ar hi hoide iya je amar activities bekkani hi hoide bhikkhu sromon jara agon, tara soho jara hi hoide sotdhormo prochar dankari, sotdhormo procharor dankari, dayok dayika brindo, tarareyo mui hi hoide prothom sarir pore ebong sarir agenei sob somoi mui idu odhisthan guri dangor ebong tarar je sotgoti ebong sot chinta sthayi ok ebong tader je suk somriddhi, jibon mane iya je pujoniyo udede sujjo lokke guri jeno sot Narendra Modi do siyan mui hamna guri degongor. Ecche bibhinno jagat mui gele hobor, mor ei prodistan siyeni bhuli no jang mui. Protome Buddho Bodhgaya gorot geleyo mui siyot prodistan guribatte jeinei jai. First of all, mui odistan gorong. Tar poredi bhikkhu sramonor proti odistan guri dong. Te se poredi ditiyo sarite dhormo prochar khetre dan gari, dayok dayika bhil jarani, iyot odistan guri dong. Jana jonmo jonmantore uttor uttor sriti lab guri, tara manob jonmo dorson ejon. Jahate toledi no poron. Surjer niye jeno alokito oinei manob jibonan bar bar lab gurinei nirban lab porjonto iye santi ete paron. Sen odistan gurinei ejonor. Tar poroborti sudu Bangladeshot noi, Bharotot noi, biswo Changma people jara agon, bhoktobrindo jara agon, non bhoktobrindo jara agon, ebong tarareyo mui iye hoide step by step gurinei mane je prarthona guri diye jongor, porittan guri diye jongor. Te ekhono jeno agamite jeno sosommanito jati ijebe porigonito oinei biswo manob jati jotokkon thebar, totokkon mane unnoto manob jati ijebe gonno oinei jeno Buddhor gosti ijebe, Sakya gosti ijebe jeno pithibit sommanito jati oinei agami bare baron. Senne odistan guri diye jongor, ebong mui gurottan ba hayottan, mor je hi hoide tomare bhuli jana siyan mor nei. Tomare hotta mor hi hoide talikat dojje goi. Ar hi hoide odistan talikat mui bhuli no jang. Jara ecche hi hoide mor pijone tenei dhormo prochar khetre hodo bhumika ragiyon, hodo sroddha ar chitto loi ekka gorot, je dhormo proti guribatte tomar 16 ana sroddha loi je prochesta guri jor, tomar proti mor oporado je hi hoide mor okritrim je hi hoide moitri chetona roiye, ebong tomar proti kolyan kamonai mui bhorpur, ebong chinta chetona tomar je ekkebare okritrim gurinei je punno guribatte jor, ei sara hono upai nei. Ecche duniyat hi age, age hono rokka guribo, punno bedito, punno bedito rokkakari hono shokti karon nei. Protikari pap, manje joto rokka gotto, tar hono rokka nei. Punno kintu joto kothin ok, sompadon gurile, te ek somoy anondo sombad pojei dibo. Tai hitte, je tumi jidu jao, jebhabe ago, bala monde ago, kamona gorong, je se somosto judi bejalot thagode oi, sekhane pade ude, se judi mui odistan prarthona ebong songkolpo guri jangor. Bibhinno jagat bor odistan guri moton les pele, tara bole mui sot hali ade no thang, te bekkuno mongole jeno mui sob somoi mor puja, mor antorik puja, Buddhor proti, dhormo songho proti je sroddha gurinei, odistan gurinei, je tomar lai mui prarthona guri diye jongor, odistan guri diye jongor, sen jodi manje hobor no pan, hintu bektigoto bhabe janong mui, hodao hono jagat gele mor Buddhistor hoda noi, bhuli no jai. Eccheyo mane tomar je ecche mui je uposthit obatte hoda elo, je sen noi, mane hono ekkan no babibe, brihottor je hoide tomar ebong bhikkhu sromonore ba Buddho dhormor unnoyon sinte chetona loi mui je agong, idiyo mui hali ade nei, je tedung sat mor daitto palon gorongor mui, bekkunor mongolor jonno. Ekto ba mongol noi, bekkunor mongolor jonno. Dhormo, Buddhism, bhikkhu sromon, jati gosti, je hono iya bekti ebong somogro biswer jonno mui je iya prarthona jatona guri jongor. Aje sitte mui porom ussar sohit tomar dan porbo, dan jokko, ham sompadon guri jo. Tara sijon ojjo mui ejongor, samnedi sujog pele mui en tomar loi dega degi obo. Jai jai mui hi hoide onusthan gurim, hissu hai poja dega degi no or. Odi dayok dayikare mui ene aro sommuge ashirbad janang di. Ikke durottun ashirbad janangor. Tar pore siyan hi hoide betto jadonai mor je lokko uddesho sobol ole bek samangun suri obak, ek somoy manob jati, sommanito manob jati ijebe gonno obak, ei pithibit mukti no obak, bilupti no obak, ei pithibit manujer mane ekko onno jatir moto guri aro tar moto guri prithibi bongso porompora, sei porompora, sei lokko gurinei mor odhisthan prarthona guri dijonge sob somoi. Ponchosil palon ebong okkoboddo more ham guri do, punyo amot pispa no oba, tar pore Ponchosil niti no hareba, Buddho dhormo songho betirikto hono onno hono soron no loba. Aje tumi atmobiswas goro, Buddho dhormo songhor maje thago ebong mata pitare gurutto do, ar gurujonke bhikkhu songhore dole seba guri jeba. Tale tomar jibon obossoi dhonno obo, tomar iye lokko lok sugi obar hetu obo. Aje sitte tomar ecche bikal bela je tumi protidin prodan guribatte jar, je mui hub tomare dhonnobad jangor, dhonnobad janangor. Punno sara upai nai, onno hono dhormo, ei dhormo, ei dano joggo nei, ei dano joggo darai Sotapatti, Sokadagami, Onagami porjonto phol lab guri pare, jara sulana chetona loi dano joggo sompadon goron, jonmo jonmantore obab obibod nei guri jibon hadeballe sujog oi, hono kale durgotite no jan. Ei dano phole durgoti hobor no pan. Ei jinissan, tomar je drirho songkolpo soho je punyo karjo sompadon guri jor, siyen tomare mui appreciate gorongor, ei gurinei, je bekkune suge thebe dei, tomar tumi guri jo. Ar mui iye olode, sikitsa guri garai, hillunggoi, test guri garai, siyan hojjo je siyan hono serious rog bedi dor nei hono doctor-e holan. Tane hono serious bedi nei guri tara ecche janeyon. Jok, ekkana doctor-o thik guri ekkana, dat hiju hoide nei sigun. Itimodde, te mui jekke idu mor guruttopurno hamani sire parim, tekke mui sidu ejongor, jono botte ei paron, siyan hono micche hoda no toleyo, ar mui noi hudu jedi. Je ja guribo, tomar loi sakkat obo, tomar loi je hoide sojonno binimoy, orthat mane tomar punno dan gora guribo mottun aro tomar loi je hoide kusol binimoy gora guribo, bekkune mongol jonno ham goro, se sombad jana guribo, te sidikke hoile mui jagong, bohujon hitayo, bohujon sugayo, atto hito poro hito hamot mui besto agong, mui boile nei, ecche mui osuk onar pisone kichu osuk durbol ole mor, siyan mor bektigoto satte noi, je manuchchune seba guri jette jene jei, ecche mui din ret journey guri ette ette, tar pore ekka osuk oyong, te puro guri bejot eno parlung, te siyan matro, siyan je mor jona seba lokko loi, mor edokke porishrom oye. Din rat mane bisram nei, idiyo sidiyo sainne, idiyo sainne, idiyo hono hakka bisram nei, bojor ekbar guri jang, ekkan ekkan jagat, mane bekkun soboda hudon di, tarare pujja dede guri mui jire no pang, te ekkana durbol oye gurinei, ei no parong. Aje hitte, ei jao, onno hono bepar noi, bekkuno mongolo jonno mui o daitto palonot agong. Tumiyo Ponchosil palonot theba, ebong dhone mane gyane buddhiye diye thago, ebong nirupoddo thago, ar bek jat bekkune dole suge thago, ei hamona guri. Bek pranigun biswo brahmandot je ja agon, tarao santi padok, ei moitri dongor. Tomare bekkuno suge thago hamona guri, mo hoda thum guri dilung.